commencer par le premier, quand même, à Marc Chagall, Anne ou vache, coq ou cheval, jusqu'à la peau d'un violon, homme chanteur, un seul oiseau, danseur agile avec sa femme, couple trempé dans son printemps, l'or de l'herbe, le plomb du ciel, séparés par les flammes bleues, de la santé, de la rosée, le sang s'irise, le cœur teinte, un couple, le premier reflet, et dans un souterrain de neige, la vigne opulente dessine un visage aux lèvres de la lune qui n'a jamais dormi la nuit. Ensuite, par un baiser, jour la maison et nuit la rue, les musiciens de la rue jouent tous à perte de silence. Sous le ciel noir nous voyons clair, la lampe est pleine de nos yeux, nous habitons notre vallée. Nos murs, nos fleurs, notre soleil, nos couleurs et notre lumière. La capitale du soleil est à l'image de nous-mêmes. Et dans l'asile de nos murs, notre porte est celle des hommes. Même quand nous dormons, nous veillons l'un sur l'autre. Et cet amour plus lourd que le fruit mûr d'un lac, sans rire et sans pleurer, dure depuis toujours. Un jour après un jour, une nuit après nous. Alors, corps idéal. Sous le ciel grand ouvert, la mer ferme ses ailes. Au flanc de ton sourire, un chemin part de moi. Rêveuse, tout en chair, lumière, tout en feu. Aggrave mon plaisir, annule l'étendue. Hâte-toi de dissoudre, et mon rêve et ma vue. Je trouve ça vraiment très beau. Je sais pas ce que vous en pensez. Je m'éloigne un petit peu. Alors, dit l'amour, notre silence fera taire la tempête, assagira le feuillage profond, jetant les mains, deux mains abandonnées. Ce bateau s'enfonçait à jamais dans la brume. De loin en loin qui dit la haine, de proche en proche dit l'amour. Les yeux d'air vif, souveraine innocente, les seins légers, elle riait de tout, et la mer dispersa le sable de son trône. De détail en détail, à Elsa Triolet. À l'heure du réveil, près du nid de la terre, un rayon de soleil creuse un trou pour la mer. Trempée d'aube, une feuille ourle le paysage. Naïve comme un œil oublieux de visage. Le jour d'aujourd'hui, saisissant les dormeurs, rejette dans la nuit leurs ombres de dormeurs. Je lis seulement les petits poèmes. Je pense que c'est plus simple. Puis
Le sang phare d'un sourire et la foudre une larme. Le plomb caché par l'or pèse sur nos victoires. Nous n'avons rien semé qui ne soit ravagé par le bec minutieux des délices intimes. Les ailes rentrent dans l'oiseau pour le fixer. Alors il y a une petite note pour la fin de l'année 46. Le 28 novembre 1946, Paul Éluard perdait brutalement sa femme, Nuche. Le 16 juin 1947, sous le pseudonyme de Didier Desroches, et pour quelques amis, il publiait au Cahier des Arts Le Temps déborde, illustré de photographies de Man Ray et de Dora Maar. Donc nous passons à la partie Le Temps déborde. Agi et A, dernier reflet de mes amours, qui ont tout fait pour dissiper la nuit qui m'envahit. Pareil, je vais vous lire le premier. Je vis toujours, et je me suis assis sans pudeur sur la vague de ce fleuve lointain gaufré de soleil vert. Les arbres célébraient la nuit et les étoiles. J'ai vu clair dans la nuit toute nue. Dans la nuit toute nue, quelle femme m'a montré son visage, s'est montrée toute nue. Sa beauté adulte était plus sérieuse que les lois sans pitié de la nécessité. Contre elle, les toilettes de nature puériles exerçaient leurs âmes éternelles. De fer et de marbre et de sel, contre elle, le diamant du ciel s'émonçait et se ternissait. Pourtant, c'était une beauté, de sable et de mousse et de crépuscule, mais c'était une beauté, de chair, de langue et de prunelle, une beauté bourgeon et déchet des saisons. Beauté qui s'éteignait sous de vagues rencontres. J'ai séparé des amoureux plus laids ensemble que séparés. Pour les sauver, j'ai fait chanter la solitude, j'ai brisé leurs lèvres au carré, j'ai fait sécher et j'ai eu le temps de faire sécher. Les fleurs sans remords d'un mensonge, le fumier tout frais qui pleurait, et les aubes mal réveillées. Mais j'ai fait rire les comédiens les plus amers, épris de nudité et trop bien habillés. Ceux qui parlent à côté, leurs yeux brûlent sans geleur. Ceux qui parlent sciemment pour vieillir commodément. Les constructeurs de leur prison huilée bien cheminée. Porteurs de chaînes, mains à menottes, tête à cornette. Les globules bleus d'un monde décoloré. Sur le toit, leurs rêves étaient à la cave. Ils ne cultivaient que l'éternité. Mon cœur et mon œil, sous l'espace intact, tout était gelé. D'où êtes-vous sortis, images sans azur, spectatrice en vue, sinon de moi qui dors si mal sur un grabat? D'où êtes-vous sortis, touchant la terre de si près, que je suis votre pas sur le pavé des rues? Où je m'ennuie si souvent, où je me perdais, malgré tous les repères que j'ai posés lucides, quand j'étais jeune et prévoyant, quand l'ombre m'habitait, quand je ne m'abreuvais que de vin transparent. Vous, tout entière, réglée par cette chair, qui est la mienne au flanc du vide, tremblante seulement, à l'idée d'échapper au monde indispensable, vous précaire en dépit de mon espoir de vivre. Il n'y a pas de dérision, il n'y a rien qui soit faussé, sinon ce qui n'est pas l'image sans midi, qui s'impose la nuit sur la moelle de ce fleuve où je me suis assis. Je vis encore et je partage le blé, le pain de la beauté. Sans autre lumière que naître et qu'exister, vous, très basse et très haute dans la nudité du nord
naissance de la femme est évidente. Et voici l'herbe qui poussa dans notre enfance. Es-tu malade ou fatigué? Es-tu dément ou simplement plus malheureux que d'habitude? Je n'ai pas envie de répondre, car je crains trop en répondant d'avoir le sort de ces joueurs, qui jouent pour rien sur le velours, de leurs désirs, de leur douleur. J'ai déniché les œufs utiles à ma faim pour ne pas mourir, mais au-delà, j'oublie mes rêves, au-delà, je m'en veux à mort. Octobre 1946. La puissance de l'espoir. Autant parler pour avouer mon sort. Je n'ai rien mien, on m'a dépossédé, et les chemins où je finirai mort, je les parcours en esclave courbé. Seule ma peine est ma propriété. Larmes, sueur et le plus dur effort. Je ne suis plus qu'un objet de pitié, sinon de honte aux yeux d'un monde fort. J'ai de manger et de boire l'envie, autant qu'un autre à en perdre la tête. J'ai de dormir l'ardente nostalgie, dans la chaleur sans fin comme une bête. Je dors trop peu, ne fais jamais la fête, jamais ne baise une femme jolie. Pourtant mon cœur vide, point ne s'arrête, malgré douleur mon cœur point ne dévie. J'aurais pu rire ivre de mon caprice, l'aurore en moi pouvait creuser son nid et rayonner, subtile et protectrice, sur mes semblables qui auraient fleuri. N'ayez pitié, et si vous avez choisi d'être borné et d'être sans justice, un jour viendra où je serai parmi les constructeurs d'un vivant édifice. La foule immense où l'homme est un ami. 3 novembre 1946. Alors il avait écrit pour le décès de sa femme, je pense, il avait écrit ça. 28 novembre 1946. Nous ne vieillirons pas ensemble. Voici le jour, en trop, le temps déborde. Mon amour si léger prend le poids d'un supplice. C'est terriblement triste. Vraiment. Donc là, je pense que c'est un poème qu'il a écrit pour sa femme. Je vais vous le lire. Ma morte vivante. Dans mon chagrin, rien n'est en mouvement. J'attends, personne ne viendra, ni de jour ni de nuit, ni jamais plus de ce qui fut moi-même. Mes yeux se sont séparés de tes yeux. Ils perdent leur confiance, ils perdent leur lumière. Ma bouche s'est séparée de ta bouche. Ma bouche s'est séparée du plaisir, et du sens de l'amour, et du sens de la vie. Mes mains se sont séparées de tes mains. Mes mains laissent tout échapper. Mes pieds se sont séparés de tes pieds. Ils n'avanceront plus, il n'y a plus de route. Ils ne connaîtront plus mon poids ni le repos. Il m'est donné de voir ma vie finir avec la tienne, ma vie en ton pouvoir que j'ai cru infini. Et l'avenir, mon seul espoir, c'est mon tombeau, pareil au tien cerné d'un monde indifférent. J'étais si près de toi que j'ai froid près des autres. C'est sublime, j'en ai les larmes aux yeux là. C'est vraiment très très triste. Notre vie. Ensuite nous passons en 1948. Corps mémorable. Dédicace. À 1000 flammes, un feu, la lumière, une ombre, le soleil me suit. Jacqueline me prolonge. Entre la lune et le soleil, je te le dis, gracieuse et lumineuse, ta nudité lèche mes yeux d'enfant, et c'est l'extase des chasseurs heureux d'avoir fait croître un gibier transparent qui se dilate en
vase sans eau. Comme une graine à l'ombre d'un caillou, je te vois nu, arabesque nouée, aiguille molle à chaque tour d'horloge. Soleil étale au long d'une journée, rayon tressé, natte de mes plaisirs. Je passe en 1951. Le phénix. Le phénix, c'est le couple Adam et Ève qui est et n'est pas le premier. Alors, j'essaie d'en trouver un qui n'est pas trop long. Là, ça me semble compliqué. Alors, je t'aime. Je t'aime pour toutes les femmes que je n'ai pas connues. Je t'aime pour tous les temps où je n'ai pas vécu. Pour l'odeur du grand large et l'odeur du pain chaud. Pour la neige qui fond pour les premières fleurs. Pour les animaux purs que l'homme n'effraie pas. Je t'aime pour aimer. Je t'aime pour toutes les femmes que je n'aime pas. Qui me reflètent sinon toi-même. Je m'en vois si peu sans toi. Je ne vois rien qu'une étendue déserte. Entre autrefois et aujourd'hui, il y a eu toutes ces morts que j'ai franchies sur de la paille. Je n'ai pas pu percer le mur de mon miroir. Il m'a fallu apprendre mot par mot la vie, comme on oublie. Je t'aime pour ta sagesse qui n'est pas la mienne. Pour la santé, je t'aime contre tout ce qui n'est qu'illusion. Pour ce cœur immortel que je ne détiens pas. Tu crois être le doute et tu n'es que raison. Tu es le grand soleil qui me monte à la tête quand je suis sûre de moi. Certitude. Si je te parle, c'est pour mieux t'entendre. Si je t'entends, je suis sûre de comprendre. Si tu souris, c'est pour mieux m'envahir. Si tu souris, je vois le monde entier. Si je t'étreins, c'est pour me continuer. Si nous vivons, tout sera à plaisir. Si je te quitte, nous nous souviendrons. Et nous quittant, nous nous retrouverons. Je vais vous en lire un dernier qui s'appelle Et un sourire. La nuit n'est jamais complète. Il y a toujours, puisque je le dis, puisque je l'affirme, au bout du chagrin, une fenêtre ouverte. Une fenêtre éclairée. Il y a toujours un rêve qui veille, désir à combler, faim à satisfaire. Un cœur généreux, une main tendue, une main ouverte, des yeux attentifs. Une vie, la vie à se partager. Voilà. Je trouve ça pas mal d'avoir fini sur ce poème qui est assez positif et qui donne de l'espoir, quoi. Voilà. Voilà. Donc j'espère que cette vidéo vous aura plu, qu'elle vous aura détendu. Je vous souhaite